Yén, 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 yén. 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 Yén, yén. Cai geluh-geluhin sing nyaut. Ningki si cai? Nawang yén. Di Free Fire yo, ada event Mystery Shop nawang. Bagus-bagus hadiahné nawang. Ada emot, ada elite pass, ada karakter, pokoknya liu. Coba cek ke mana, Dik? Negak ke mana, ke mana, ke mana, ke mana? Wah, ke mana? Aduh. Eh, adi uling tini, Iban ajak ngomong adi mendep. Kenapa sa? Iban pedih ajak awak mara takla Iban tuni ke telaha. Eh dah, bacot ja Iban no. Ih, adi pedih Iban. Aja tuh Iban sing ajak ngomong. Eh, sing inget Iban. Apa Pak Guru orang sekolah? Diam itu adalah emas. Makanya awak mendep kan uling tuni. Makin liu awak mendep, makin liu awak maan emas nawang. Eh, lubak, to cuman ungkapan dogé nawang. Kati mak iku puo, Iban sing bakalan maan emas. Mo ja aba endep Iban di toko emas. Yén nyak yo meli, kumbah cawat Iban. Berarti belog-belog awak jak Pak Guru. Eh,